Ma mir ginn eemol d'Joer liichten, dat ass ëmmer Enn Januar, Ufanks Februar. An do war u sech eng Aarbechtskolleegin, wat gesot huet, hei solle mer net an de Lycée froen. En plus d'Premièresklassen, déi ginn och liichte bei hir Proffen. An jo, an vue dass ech selwer Schülerin hei am Jongelycée war, hunn ech gesot, ah dat ass wierklech eng flott Initiativ. Dann hunn ech dat e bëssen an de Grapp geholl an sinn ech heihinner komm an direkt, jo, sinn ech direkt mat oppenen Äerm empfaange ginn. Wéi huet et där dann haut gefall? Ganz gutt. Wéi hues de d'Lidd da misse léieren? Et war net sou schéier. Hunn se geschnidden an dann hu mer esou ee Pabeier geholl an an mat engem normale Pech mat Britt do do hu mer de Pabeier gepecht an an dann ass dat d'Form gi vum Pinguin. Do sti jonk Leit hier.